Baik, kesempatanku ya, terbang lagi ya. Di pagi hari ya, sekitar jam 10-an. Ini anginnya, kok kenceng banget ya. Anginnya kenceng banget kesempatanku ya. Baik, akan arming ya, take off. Sambil menunggu satu nih kesempatanku ya. Baik, sudah mendapatkan satelit ya. Oh, ini anginnya luar biasa ya. Dan ini ambil air ya, seperti biasa di sini. Ini ya, air pompa. Dan setelah ambil air, saya terbangkan drone ya. Oke, ini obrak-obrak manuk ya, burung yang ada di sawah ini. Saya harus terbang hati-hati sobat-sobatanku ya, karena banyak ranjau ya nih. Ini banyak ranjau ya, jadi terbang agak tinggi aja ya. Banyak ranjau ya, jadi saya harus hati-hati sobat-sobatanku ya. Baik, beralih ke mode cepat ya, biar agak kenceng sedikit ya. Oke, naik memantau eh, sawah ya yang ada di Laban seperti ini. Sobat-sobatanku ya, sawahnya. Baik, saya akan belok kiri, di sana ada padi ya. Ini belok kiri, ada padi ini. Nah, ini ada tanaman padi ya. Ini ya. Obrak-obrak manuk sobatanku ya, burung ya. Ini banyak burung. Ya. Sekali lagi saya harus hati-hati karena banyak ranjau di sini ya. Banyak ranjau sobatanku. Oke. Seperti ini ya. Sudah berbuah. Ini tanam panen yang kedua nih ya. Panen yang kedua. Anginnya kencang sekali sobatanku ya. Bisa lihat sendiri ini. Seperti ini. Wow. Ini ya. Anginnya benar-benar kencang sekali sobatanku. Itu seperti yang di sebelah kiri saya ini ya. Nah itu ada apa? Banyak. Ada peringatan angin kencang ya. Ada peringatan angin kencang sobatanku. Lah ini lihat ya. Anginnya benar-benar kencang sekali ya sobatanku. Baik, saya harus terbang hati-hati ya. Karena sekali lagi banyak ranjau di sini. Jadi banyak benang-benang kecil ya yang ditaruh di atas sawah untuk perangkat dari burung ya, perangkap burung. Jadi biar tidak berani burungnya. Seperti ini sebenarnya ya. Oh, di sawah yang ada di Klaten ya. Gimbal akan saya turunkan ya biar view-nya ke bawah. Ini ya, ada yang sudah panen. Seperti ini sebenarnya. Baterai masih 67 ya. Baik, makan balik, makan balik ya. Saya akan balik sebutanku. Oke. Ini di ketinggian 7 meter saya. Ambil jarak aman ya. Ambil jarak aman sebutanku. Ini ya, sudah menguning untuk padinya. Siap panen ya. Siap panen, padinya sudah menguning.
Oke, oke, oke. Baik ya, terbang di pagi hari dengan angin yang kencang sekali sobatanku ya. Tadi ada peringatan angin kencang. Oke, baterai 54 ya. Akan saya mendekat dengan titik saya. Oh, ini baru tanam nih ya. Yang ini baru tanam ya. Yang sebelah kanan ini, bawah nih, sebelah ini. Ini baru tanam ya. Wow, ini sobatanku ya. Sawah yang ada di Laban ya. Baik, saya akan belok kanan ya. Mendekati titik awal ya. Baterai tinggal 47, sobatanku. Oke, itu saya di sana ya. Posisi saya di sana. Oh, ini. Oh, ngelek ini ya. Ngelek ya HP-nya ya. Sobatanku. Pesawatnya mendekat ke saya. Pesawatnya mendekat ke saya, sobatanku. Ini ya. Nah, itu ya pesawatnya. Ayo, ayo, burung, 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 ayo, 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 burung, ayo, burung. Saya pura-pura burung, sobatanku ya. Baik, burungnya pada kabur ya. Burungnya pada kabur. Oke. Battery level is low. Baterai Aircraft will return to the home point habis, in 10 sobatanku ya. seconds. Dan akan RTH. Baik. Ini pesawat akan Return RTH. to home. Balik ke titik awal ya. Sudah cukup penerbangan di pagi hari ini dengan angin yang kencang ya. Ini ada di atas sayap pesawatnya. Baik, akan landing. Landing. Ya, akan landing. Oke. Ini berada di atas saya dan bawah ini air ya. Baik, saya akan arahkan ke sana. Wow. Biar landing di sana ya. Biar landing di sana. Biar landing di sana ya. Oke. Oke. Oke ya. Baik. Penerbangan pertama sukses ya. Dengan angin yang kencang.